Welcome my back to channel hain hai lamsuka ani katal blogo onek din kha video daja gya ngai tini khe nok to jorman saima no program khai hemani fungai thaka ngai tabuke bazar thangsinai ekbarai no bazar thangai akoi maimui songai sai akoi thusinai tin dustbin khibma jaga dustbin khibrika koyekta tomani ngai changaro bising khibungai angka ja malik rok kokbango khibya to tinyo mane tam khibu hene nge changa purun timi khiblia oron khibu ganawo siri maktung paina ni beraina ni basa aram tak tu kasang ma jara bo hap kang ga ba thanda ekdom hai pano gonji kutung to sumna nangya kho gai surobi thada in to mas thanglia pubuke thuna musung ba kana nge ta bo ang sasung thangnai tam tong nai gana phungwa ekdom maktung kaham man gai ba an thuna musung ya ko tak phano pura bazar khai sina bai siare kiza klai tong khata buk para rok ngai to tep si klai tongo jeng ayang nugumani gari bai hai khoayo thangmani jeng program bo ayang ko khai tep si siare lop taono khaiba tungmani bagi asik go siari rok klaya khasik kajang ya khoi gonji kutung rok somna nang ekhota bidurok bonong no phunung nani kuno si jaga si thana jaga kari tabu ngai ba tini khe wansuka bazar thama pa nong no kijap phunuga ne khnai abai si nok bai malai na bagai tei bukhasrang na bagai ma haisiwa ngai to an bidu to asik go tam hinai subscribe khaijai rok sinai norok bo subscribe khairi ke belai no sanai tekisa mane support ngai da norok ana tekisa hamjang ma de norok video simin nayo tei subscribe khairi dinok te subscribe khaya rok belai khan janai tamni ga ani future jodi subscribe rok bang khang khai se norok te video nai khai kisa misale earning de khaiba no takphan cha earning ya khwani monetize to khairika apply khairika bufru ng ya saimaya amo west de thano haipan 3 mas nai sing nang na yang google pin hainan bagai am to khairika obsoi nong no phunung nai haika hangke ang apply khairika call khai sangka haya ko hinchao angko ta post office call khai sangka haya kupong ang aro cinema tongo ngai ba angko call khai sadin saka haika hangke laso bon hai tongo call khai ri gang bon thaising call khai nai ma room tong bo basan bo sen call khai jaya bo hai na pong ngai bo hai kang hai ki sa himya koi mane ya ko pa ya koi room thanai ta tak to thuna musung ya ko satung ki sa pakhang gai thuna musung hayan sagoro berai nai nai ki sa din sagor berai balokha dara bai bo malai balokha ko fungai siri angke program ne haya koi thustulia ngai dong no bo bituro kam khai phung na ba kun jaga bo ta thang maya ba bono room bo tong pro call khai man ham ya pan su kata pore ora hai se call khai ne bo so jak ang khai bo san bo se hen to mani ta bo ki za ora bera koi lik som ni hati khai koi room thang se nai muk pore khai ko ta phono sagor ganani ora ki bolong tai ko poriskar ya asuk ma jaga rok tongo arba matom sulai di hara hene sirisu sarik sanja rok ora mangta chula sikla rok jaga wa tab kha dap nang na phunga di bo khali wa dap nang kang kai onek dap kono paya kho orai sim no pai khai ko mo thabai botei janai thada mano nai kana thaka ham omo hingge thamai tek 100 টাকা কেজি 500 না খা le bira teng kha 7 baji toka tak kono paya ko mian simi bazar se berai tong bazar ko kono athak kare harok simi pai khata
cinyang ke tabuk bose doi na dam pel paigana tabuk ke wasung pura hatung tung suka tabuk le ekdom pura hatung tung sini tung ekdom hatung suka hatung si bag ang khang su ekdom pura bazar khaimang pura thungo sokpai mani ekdom kiza himan pore bazar thangka bazar khaya ko tabuke romo thangsinai tabuk homo songaya ko se chawi se thui se tesare se lokma thangunai ta jamila ekdom ke thamai tekphong mos damma 100 kg mo waispan chaya khongke mono paithoka ta 500 ate orai mobai songnai thano hangkai tokti bazar khai mai chaya ko thusinai hangke ko ang moi roga korok songbai ka tokti bazar khai ka tai kos hoi tai orai thamai tek reoi bwtui khai ka hangkai tinin video asakti no jotono next video ma live kunai je an channel no video painan sakang an channel no subscribe khai re de bukha bai ke